Hey tú, eres youtuber y quieres mejorar tu edición, pues quédate en este video porque te traigo un maravilloso pack Yeah. de efectos o un pack VFX para que puedas hacer tus videos como un editor profesional. Hola chicos y chicas, sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. Y el día de hoy les traigo un maravilloso pack VFX en colaboración con mi amigo Mr. Brandon 98. Obviamente este pack no lo hicimos nosotros, este pack es de otros creadores, así que los créditos van a estar abajo en la descripción. Este pack contiene de todo. Aquí yo les traigo una parte del pack, pero la otra parte del pack que también está buenísima, esa parte va a estar en el canal de Mr. Brandon 98, que se lo voy a estar dejando en la descripción. Este pack contiene transiciones, efectos de pantalla, efectos de sonido, fondos animados y mucho más. Así que sin más nada que decir, comencemos con este maravilloso pack. Yeah. Monster kill. Quad. Say what? To infinity and beyond! You